Хайде де, до кога ще те чакам? Ох, не издържам вече. Ще ме закараш ли? Dolazim po tebe, u tebe će noćas zbrinuti se trebe, a momci će ostati bez cura kada vide kakvu ribu fura. 3 je popodne, a ja već se sprema, tuširam se i na sebe ništa nema. Razmišljam da idem ovako